Nyan hadis nyang peugah hana jeuet sapeue keu ureuëng nyang ka maté, karena idza mata ibnu Adam, hana cocok kira-kira boh makna ngon lafai hadis. Lafai hadis, inqata'a amaluhu, nyang abéh hasé droe jih. Muphom hasé droe, eh? Atra droe teuh ka abéh umu, geutanyoe ka abéh umu, kira-kira pahala beuna mantong, peue atra, sapeue atra nangko. Terkecuali lhèe peue nangko. Teutapi atra gob ipeugét keu geutanyoe, kon troh keu hana troh, Nabi hana peugah. Bak ayat, bak hadis nyan hana peugah nangko. Nyang neupeugah lé Rasulullah, atra droe teuh abéh umu, putôh hubungan nangko. Adapun meuikat ngon ayat, "Wa ma lil insani illa ma sa'a," nyan ka tanya nangko. Ayat, "Wa ma lil insani illa ma sa'a," idza mata nyan adalah ayat saboh, hadis saboh, keu manusia sapeue tan nyang na ma sa'a nangko. Barang nyang useuha keudroe jih, atra droe peue atra nyang na nyang useuha keudroe. Sama dengan kon useuha droe pakri, hana. Hana sapeue na pih. Makna hana sapeue na pakri. Gob useuha keu jih hana sapeue na pih. Pakon hana sapeue na, atra gob kira. Teutapi lé gob. Ya, man. Peue tanoh nangko. Tanoh geutanyoe tajok bak gob. Soe jaweueb blang nyoe? Gob. Nyan teuwoe padé enteuk nyan gantoe seumeunangan gét droe tajak nangko. Tajak droe tapi lagèe nyan yoe padé, jak gob yoe padé nangko. Keumudian tanoh gob ibagoe lé gob nangko. Keu soe padé? Keu gob. Nyan ibi? Ya, jeuet nangko, nyan keuban meunan jih nangko. Ureuëng laén meugawa habéh tapike, ureuëng laén meugawa keuneuk rumoh nyoe po nangko. Ureuëng laén baca Quran, bèk teuka na pahala keuneuk tukang laén. Ha, sapeue pih, pahala keu ureuëng baca nangko. Man peue cit pahala keu geutanyoe troh, ya, itulah nyoe seudeukah lôn nangko dua lé. Nyan bèk lé dua lé, meuteumeucai bèk jeuet-jeuet ka. Maka itulah doa, "Allahumma ausil sawaba." Ha, nyoe sama dengan ka jak jok padé dua boh umpang tanoh gob keu gob nangko. Ha, itu meungulakai nangko. Nyan guna jai. Maka meuteumeulah keusimpulan, doa ureuëng laén nyang udép keu ureuëng laén nyang ka meuninggai, troh. Mana troh kon gob baca keuneuk cok umpang nangko. Troh meunyoe ijok nangko. Meunyoe hana ijok, han troh. Ha, meunyoe nan geutanyoe baca mantong, troh pahala keu ureuëng nyang ka na lé hana, maka adat geutanyoe geupeugét acara. Allahumma ausil sawaba misla sawabi ma qara'nahu. Ya sama dengan di, walaupun geukheun lé ureuëng kheun, nyoe ka tapeugét transfer ka. Nyoe nangko. Peue salah nangko? Bak ureuëng na jalan transfer, meunyoe bak Allah peue salah nangko? Harta dan harta jeuet transfer, pahala pakon salah nangko? Karena itulah troh pahala ureuëng udép keupada ureuëng nyang ka na lé, nyoe adalah ittifaq antara ureuëng nyang peugah troh ngon ureuëng nyang peugah-peugah han troh nangko. Ha. Na nyang peugah-peugah han troh pahala. Pahala nyang peugah hana troh atra ureuëng udép keu ureuëng meuninggai, nyoe adalah geualamatkan karena lagèe nyoe kheun Ibnu Taimiyah nangko. Ibnu Taimiyah geuakui pahala ureuëng udép keu ureuëng maté troh nangko. Tutut Ibnu Taimiyah nangko. Sehingga bak kata-kata Ibnu Taimiyah, Ibnu Taimiyah berkata, pahala ureuëng udép keu hadiah keu ureuëng maté troh. Ban meuteupeuga peugah lé Ibnu Taimiyah han troh, berarti hana ituri saboh nyan lé ureuëng nangko. Nyoe kon neupeutrok nyan nangko. Berarti keudeh kon keunoe kon nangko.